Resurrexit. Tessia die secundum scripturas et, et ascendit in cerum, sed et ad exteram patris et, et iterum venturus est cum gloria. Judicare vivos, vivos, et, et, et mortuos, et vivos, et mortuos, cuius treni non herit, non herit, finis, non herit, finis, non herit, finis, non herit, non herit, non, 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 non herit, finis, et, et in Spiritus Sanctum Dominum et vivificantem qui cum Patre et Filio simula adorato et glorificato cui locutus est per profetas. Et, et unam sanctam catholicam, et apostolicam ecclesiam. Confiteo unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem maturorum. Et, et vidam venturi securi. Venturi securi, amen, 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 amen. Amen.